Kadokave kituk dam along longle arlo pen 200 anokjir kelong. Bokajan Sub Division along ke-ongdung adim along ingdeng 74 Ru Semsonsing Ingti karli arni talondun. Manja Press Club atum pen Manja Town ahithi along dustbin keron. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Socheng MAC constituency arlo kedo hako ahut jasemet arloso arong Anglong pu along Larsing Enghi arong amekar Robertson Kro pen habit aphirui ketuk pon along 200 anokjir longle arlo pen kelong pon. Karbi Anglong Live along pen non nanglitum kelang pon bom labangso amohor lake Socheng MAC constituency arlo hako ahut arloso arong Anglong lo. Labangso Anglong along Larsing Enghi arong amekar Robertson Kro abang habit aphirui kachutuk dam un ahut hako ahut arloso arong Anglong along phirui chutuk damlo. Labangso aphirui ketuk adim along pen 200 anokjir longle arlo pen long ponsi methang aboha along an chevandetlo. Tangte labangso anokjir kopi koson pensi ketheklong ma Kro asangho pen Karbi Anglong Live aphan nangkethandun alamthe arjusinang. Neli men ke Robertson Kro. Anke ladak kopi arong lo ho? Kene Vujilangso Enghi arong. Philip Enghi arong. Kopi, Lamek. Kopi constituency si kapuri ladak? Socheng constituency. Socheng constituency. Tangte non neli nangliphan nangkarjuji abang ke, je labangso nangli non ke-otdong ahormu, la kopi ahormu iklo? Nelitum ke dak Enghi arong ke hako ahut abang chethan than arloso arong Anglong, arai ba arong si do thikok lo Enghi arong ke. Amat sundar dukdar boidar lo, lam lo po jo phurui chutuk lo. Amat helo arni krung along, jo laso horon jam toklok lo, harlong lo ma pulo, harlong langlo, harlong kalidet. Ingchin kene, ingchin pangchin lo pulo. Amat tharle lo, amat jo lapuson ataluar kena. Jo lapuson longlok lo, mane ni hati ko alam lo. Labangso anokjir lake hako ahut arloso arong Anglong pu along neli habit aphirui ketuk pon alongsi longle arlo pen thek pon longsi neli ta hako apotlo lahu pu amat methang aboha along an chevandetsi bikoklo. Athema lake non akai anokjir kali, hako ahut apot pu amat neli chibijoilo pusi Karbi Anglong Live aphan Kro asangho pen nangpachinidunlo. Lapen labangso Anglong aphan hako ahut arloso arong Anglong pu kipudam aphuthak tomo ison pen Karbi Anglong Live aphan Robertson Kro pen nangkethandun aphuthak le ilitum arjusinang. Tar mane hako ahut dak arloso arong ke parok recho arni, arloso arong pulo, arloso si bang pharo kedo adim. Arloso si bang pharo kedo adim. Arloso bang pharo kedo adim. Seta nokbiang selo. Amatsi lubong kengtong pu Anglong hapo parai do ani hang thu do. Halabangso hu methan subong pu do. Methan subong pu do pulo. Halaso methan subong pu si larso arloso atum aphan an kerai tangho. Oh, amatsi. Kerai. Amat ladak arloso arong arloso det apotsi komatne ne apinso atum damna pulo. Laso ke hala lubong tong harlong pensi bang nangchelang dunding. Jongsi kedam nangdo pulote hadak pen nang-ingjar po korbok, korbok iti taho. Subong abang. Subong abang. Than subong pu pusi amen ke-ir. Halabangso abang kachekrong ke methan subong pusi ke-irlo seta abostu ke kapahi-i lone kaparnam mone chinidundedetlo. Atomo lasonsi vanglo. Amat nelitum arong ako ko jo. Non kedo ke amat lapu itum ala sona bostu puri loklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini lake ingdeng 74 Ru Semsonsing Ingti karli arni lo. Lasi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo ke-ongdung atum pen kachikimo padoponlo. Lason thakthaksi Bokajan Sub Division angkang along setame ke-ongdung adim along kachikimo padopon. Karbi Students Association Bokajan District Committee atum chepatirpi ponsi pini Bokajan along nongnam kachethang klong Eastern Karbi Anglong College along ingdeng 74 Ru Semsonsing Ingti akumlin along chikimo asai dengpon. KSA amaiphu Simeon Rongphar japonsi MP barim Doctor Jayanta Rongpi lapen Laichan Engleng atum pensi kachikimo milur kaiponlo. Halapu Nilip Press Club ahin pen setame methang asai hem along Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai dengpon. Nilip Press Club amaiphu Semson Ingti pen kacharipon amei along Nilip Press Club bidisar Ilison Timung pen danglok ke-ongdung pherangke abitung atum chetongdun rinti. Lapen adunthu Nilip Press Club amaiphu Semson Ingti ahin pen pherangke athengno kaningjepon ke Karbi Anglong arat atum ke Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo vek nangji. Athe momo ave eso esu pirthe sining rurit tik anta anuttin ta Ru Semson Sing Ingti aphan ke chetengne kertanglo pusi ningjepon. Karbi Anglong apo mate Semson Sing Ingti ke kadokave ta chinilo, lasi Semson Sing Ingti aphan ke ilitum Karbi akhei atum ke chikimo vek nangji, lasi nelitum pini pen, chuning pen nelitum pangchenglo, lapen penang an nelitum phongni an kechoklo pini. Lasi kadokave akhei atum tame Karbi akhei, itum dhorom lapen political amen pen kalipin pen itum Semson Sing Ingti aphan abang chikimo vek nangji, athe itum aphan District Council nangvanpi vek abang aphanlo. La chetengnedet pulote itum akhei atum ta adai dokokji. Ru Semson Sing Ingti kithi arni kachikimo dam nelitum Nilip Press Club hoi pen isi abangke pini nelitum kopai keme alangli Karbi Anglong Autonomous Council pu pini ilitum chipudunlong, alangli kedamtang ilitum aphan Mikir Hills kevanpi pen ajoksi pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu chipulonglo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Semson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Thangthang niphai 28 arni, 74 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni mate death anniversary along pachetongdunsi Manja town ahithi angkang arlo Manja Press Club kongchunbang Mongol Sing Ingti ahin pen japon linsi Manja pherangke abitung atum dustbin keron asai kedengpon. Manja Press Club pen Manja hithi arlo keter ke-er heihui pavar jamjedet pen bangso dustbin along kepavarvetji aphan mangponsi bangso dustbin ronponlo. Dustbin ronnang pu pen itum executive along chepapass pon ateng pen pini 28 arni Semson Sing Ingti death anniversary along pachetongdunsi itum la Manja area along tin sitame la Manja Bazar, town area itum dustbin keron la konatsi keche ke-ong ma hadak si itum ronponlo. Lasi ning arongpiklo, lahai che lapuson akam itum kepapleng ponlo apot. Pini labangso dustbin keron ajai mek along kachetong Manja Police Station OC Manju Gogoi, Manja Press Club kongchunbang Mongol Sing Ingti, dunmaiphu Indrajit Teron, rapchunbang Joysing Singnar, Amir Bey, Organizing Secretary Junson Rongpi, Financial Secretary Elvin Timung lapen Robinson Kro, saihem chunbang Rajesh Hanse, dihin rimbang Momita Timungpi lapen Sumitra Teronpi, lapen Manja Press Club along kacherapdunver Chengbong Rongpi, Rajesh Kro atum chetongdun. Bangso dustbin keron asai keklem kedam along Manja OC ahin pen Manja Press Club aphan ardi dojot pen kachoro nangpajirdun. মাঞ্জাৰ নিউজ চেনেললৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তেওঁলোকে যিটো পদক্ষেপ লৈছে, মাঞ্জা বজাৰখন ক্লিন হৈ থাকিব লাগে। তেওঁলোকে ডাষ্টবিন, যেনেকে ডাষ্টবিন ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি ৰাখিছে, তাতে সকলোৱে যাতে জাবৰ জোঁথৰ বেয়া সামগ্ৰী ডাষ্টবিনত পেলায়, ৰাস্তাই পদূলিয়ে যাতে জাবৰ জোঁথৰ নেপেলায়। আৰু তেওঁলোকলৈ মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ এইখিনি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে। News report, Karbi Anglong Live. All Party Hills Leaders Conference asongjapo Robising Ronghang ahin pen Mahamaya constituency keparlo Huri Taro arong arlo atovar amethang jongjung akhi adat pen tovar kasemar pipon aphuthak rong arat atum kachoro pajirpon. Kedamtang Thangthang niphai 27 arni Mahamaya constituency keparlo Huri Taro arong arlo kacheleng atovar APHLC Howraghat LA kongchunbang Robising Ronghang amethang jongjung atangka pen arlong sangti mate sand gravel thokdamsi tovar selam pidamlo. Bangso tovar kasemar pipon aphuthak Huri Taro arong arat atum ning arongsi Robising Ronghang aphan rat atum kachoro kepajirpon. Dak nelitum Huri Tekla Taro arong lapuson apor ahut pherangke atum nangkehumri lapen nelitum asar Robising Ronghang labangso tovar nangpi pherangke atum angno ta nelitum la do-an arat pen ta Robising Ronghang aphan kechoro pajirlo. Lapen ta anose lason athaksi alangli keklemtang adim ta penang an dolo. Lapen nelitum ta ako alangliphan anose kepahaiji lapen ta alangli rat aphan mane khei aphan kachinghon ajok nelitum ta pini arni abangke isi ning kachethe pen alangphan choro pajirlo. Robising Ronghang alangli ke non kevangji MAC kilik ahut Mahamaya constituency along APHLC asong pen karjapdunji aphan kachesik abangphulo. Alangli lapuson ning keme pen amethang jongjung atangka pen bangso arong atovar kaselam pipon aphuthak bangso arong penang an arat atum Robising Ronghang aphan kachoro pajirponsi kevangji MAC kilik ahut alangliphan cherapdunsi pahaidunpo pusi thanpon. Ema nelitum la Ronghang, Robising Ronghang alangli nelitum aphan nangcheklo, lapen kevang sitame vanglo, dak arong sitame nanglanglo, alangli akeng pen vanglo, theklonglo, gari sitame vanno dak, lasonsi chetheklonglo amatsi, Karbi aphan nangchinghondun mate dak, Huritaro arong asor aphan sitame nangchinghondunsi alangli. Ako ali sitame nangpipo pu pen non nelitum aphan labangso ali nangthokpilo, lasi nelitum ning sampiklo alangliphan sitame, lapen alangliphan sitame non ephong election ke nelitum pahaidunvekpo, lapen vote pidunsi kadokave sitame Karbi Ang arat aso Karbi Anglong aphan kachinghon ajoine pensi nelitum sitame chitudunlo non ephong phong abangke. Alanglitum kethanpon ke kedamtang asorkar lapen non kedobom asorkar atum sitame bangso atovar kaselam piji aphan lamchak ansi pichot. Bonta atovar abangke nangklem piponpe. Barla ahut ke bangso atovar chehelat amatsi un-e, lang inglum-et titi pusi nangpachinidun. Kachechak atum dolo ho, nangbonaipo, nangklempo pusitame election aphrang aphrang vangpo, nangpunpo, lasonsi nangpunchot titik. Akam abang paklangkle. Lasi arlong sitame bataisi Congress atum sitame pu nangthok chomchom dolo, truck humni ne si dong ke laso arlong ke konatsi nelitum thokpo. Dak tong kodaksi pachetangpo, po arlong buichompo. Komane ene nehem aphan ta dorkar po, mane humponchom, mane humponchom lapusi labangso. Ot masi ot e aphrang Congress ahut do la job card palutlo, lapu soi paphrui paprai amatsi ke alongle abangke avede avebomlo. Mane bui pame patang pame pu asonte nelitum ahin pen thang alam ta avedetji pulo, alangtum aphan akero si kipiji pulo sitame nonke nangbui bita nangpatang tener pusi laso alam abang ta ko neli pu nangchomlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.